Wetin I wan just come tell Proud More. I hear all the video wey you do. You say na so dem pay you, pay me to dey saga Monica and saga Lolo. Nice, good. For those mumu presenter wey still believe you, know say dem be ozuo, and dem still remain ozuo, and make dem still dey believe you because you na ozuo. That's one side. One, I know you. I come your house December 4, 2021. Now I come your house, Proud More. And I left that house December 16, 2021. You dey understand me so? So, when I dey saga Lolo, eh? I never even know you. I never know you. I started the saga Lolo from last year, from last year, January dey come. When I started the saga Monica, it's a year now. A year now e reach. So when I started the saga Monica dey come. You understand? So if I saga Monica with that 2021 from March dey come, come reach December 4. So I come tell the person wey pay me, come pay me and you for dream. Come pay me and you for dream. Say make we dey saga Monica. The person wey pay me and you, so you know say you no want to lie well. Person wey pay me and you come pay me and you for dream. Make I dey saga Monica. When I know you, I come your house. I know you say dem pay you for my, according to your video, dem pay me and you for your house. Dem pay me and you for your house. Make I saga Monica and Lolo. And when I saga Lolo, I never even come your house. When I dey saga Monica, I never come your house. You dey feel me so? So now when I come reach your house, then dem come pay the money. Yeah, Egbe, you try. Now, you say na presenter, na one presenter, na him pay me and you to saga Monica and Lolo. My sister, I use God beg you. If you be really Proud Mom, mention that presenter name. Very important. Because me, I want know that presenter. E dey owe me some change. You need to balance me. Because the saga wey I don saga Monica, if dem say make dem pay, no be 300 euros. And no be 300 naira wey you talk o. 300,000. I no go collect 300,000 for the saga wey me don saga Monica. I can never collect 300,000. Am I mad? Only the video, only the internet wey I don use, e don pass 300,000. And I beg, if na really that kind thing dem dey pay to saga Monica, I beg, make una dey pay me o. All the money wey una go still pay me still plenty, because the money wey I don saga Monica, dem no fit count am. You understand? Saga wey I don saga Monica, dem no fit count am. So if dem really dey pay, say na saga Monica, say dem really dey pay, that means say Monica don first still pay me to saga people dem. Because when Rita go arrest my family for house that year, I dey Monica side. That means say Monica, dem don still first pay me, pay me, pay me, pay me, pay me to saga dem Rita. You understand? Una know say una dey very easy to deceive because we are married the buto. That's why Proud Mom go use una. Proud Mom go dey use una because we are married the buto. Now, na princess by birth, Proud Mom na princess by birth, no be Iyore again o. I no be say I tell you say Atiti don fuck Iyore last time wey you first come out. I tell you say Audio wey e wife, e beat e wife, e wife pursue am for house. Now, na Proud, wetin dem dey call am? Na princess by birth. Na him don pay 4,000 give me. I no wan come curse you. I wan come just make I clear your doubts for the video wey you still do, you and your Windsor boyfriend. That Windsor boyfriend wey you and, because I know say no be even the guy be that one. You know say you no get sense. You dey, no, when you know say I dey here, no dey fool yourself. If you want deceive the rest people wey no get sense, that one na their own side. But for me, you no fit deceive me. Now, for the talk wey you talk, truth dey inside some for inside. I go tell you the truth where truth dey. And people, una share this video, it's very important. Una share this video. I want tell una where truth dey for the word wey Proud Mom talk. In every nonsense, there's a sense. So all the things wey she talk, no be all of them be lie. Truth dey inside. Where truth dey for inside, where you for talk, now I wan talk so. Because no be wetin, I no dey do so, no dey live fake life like she. Yes! Una go know when one certain time wey be say Mary Edo saga Proud, Lady of Song and Zona Lady, no be Zona Lady they call them. Wetin they call the name of their Lady of Song meeting? Zona Lady, I mean, na Zone Lady. I don't know the name wey they call their meeting, whatever. I know say na Zone, but that Zone dey, I mean, na Zona Lady dey inside that meeting name. Zona Lady. Zion Ladies. Yeah, Zion ladies. When Mary Edo saga Zion ladies, when lady of so come Europe tour, after e don from Europe tour go Naija, I believe say una dey hear me clear. Una share this video. You understand? Zion ladies. So please, una share this video. Make blogger carry this video. You understand? Now, one woman call me. The woman no know her before. I no know the woman before. He called me. I dey Proud Mom house. When I dey Proud Mom house, the lady call me. As he called me, he say, "See wetin happen o. Na so they go party o. Na so they go burial o. Na so they do this one o." He narrate story full ground. I now say, "Really?" He say, "Yes." Now say, "Madam, calm down." He just want me to carry the matter come out for live video. Now say, "Madam, calm down. This no be every matter they come out, carry come out for live video. This woman just through for Europe tour, go Nigeria. Calm down. We can settle this matter amicably, indoor." When this woman dey talk, this same Proud Mom dey there. Na inside her bed now dey when this woman called me. The woman come explain everything. How they take buy motor, how they do this one, how they go party, how they do so. As the woman explain, I come tell the woman say, "Madam, sorry. This matter no be wetin they talk for live video. This na simple issue now. I beg, forget this issue. Let this issue die. I go talk to Esther and her boyfriend." She send me Destiny number. I come call Destiny. As that woman through, I have to call Destiny. As I call Destiny, now I tell Destiny, say, "My brother, no vex o, Esther dey there?" He say, "Yes." I say, "Somebody bring their matter come, which is a Zonal Ladies Club." He come say, "Wetin be?" I even forget the woman name. The name wey the woman tell me, I forget the woman name. I no even remember the woman name. But somebody bring the matter come. You understand? I come say, but I don already calm the woman mind down. I don talk to the woman, say, "I no wan see this matter for live video. Settle this matter inside. No be all matter they carry come out for live video, especially when e result to crowd meeting." Because say, thank you. Now then zone, Esther Edokpayi, lady of Zion, come provoke. She come say, he want, the matter don reach the live video. You understand? He ready to on in live video 24/7 for this issue. I say, "Mama, you never reach like that. You be superstar. You not supposed to dey come out for live video, come dey reply people. If issue dey, you settle it amicably than to dey come out. The more as a superstar they come out for live video, come dey reply people, you dey bring your personality down." I come talk to Esther. Esther come seek understanding. Esther come tell me say, na Esther even make me understand say they don fit carry the matter go give Mary Edos. Una dey feel me so? So I come tell her say, "Mama, I beg. This matter, e don die. As I say Mary Edo don fit talk am, e don saga you already. I want this matter to die. I no want make this matter pass like this again. This matter quench. I don dey talk to the woman, don give that woman words of wisdom. And she seek understanding. When I talk to her, her mind come down. You understand? When I talk to that woman, the woman mind come down. So, my sister, I beg. Anything wey person dey do, dey use sense." I come advise Esther. I advise Destiny. And then Destiny come say, "Ah, he no even believe in her, say me go fit talk like this." You understand? Me wey dey saga person, he never believe in her, say me go even talk like this. He never meet me before. Esther never call me before. That was the time we see me and Esther talk. Na through Destiny phone. I no get Esther number. And they feel me so. We come talk, we settle the thing amicably. Destiny come even dey pray for me because I so we say Esther come dey thank me for the advert, for the way I take promote in Europe tour. Come say, "Baba, we see Solobo Adeba, we." This one wey I dey talk so, Esther never release that song o. You understand? All those, why say he never release am. He just really reach Nigeria. She come thank me. C'est fini. Matter close. Destiny no get my account, no get my, never send me one kobo. One day. I like video dey talk am so, one kobo. Destiny never send me. And if you send me, bros, I beg, go chop am o. I no dey forbid am. If you still get the mind to send me, send me. I need am. Then na my birthday dey come, so you even need to support me. You dey feel me so? You go away now, you know you. You so far you no give me say beat person. If you like wetin I dey do, you want support me, you are very free. Door is open. So far you no give me money, say beat person. Because dem no dey pay me to beat person. If you get issue, bring am come. I go talk am to be. If I don talk am, you go pay me. I go say, oyo bani ya gwa matara ya you know ya gba yo rigo me. Inwina me no ikana na we ba na wuna. Ikana na wuna ba na ri ba. Na me dey call am workshop. If I wan charge you to settle your issue, I go charge you to settle your issue. You dey feel me so? Say dem come pay me money. Say, take, help me beat this person. I be killer. I be killer. The presenter wey pay me and you money, call him name for live video. Woman na tie ni live video ni tu we sun wu. Uwe ho. Na just short message. Una dey hear me so? So that one wey talk say na so one woman carry video, carry matter come give me, make I saga Destiny and Esther. I come call Esther. Na truth o. The woman no say make I saga Destiny and Esther. The woman bring the matter come for me, come explain wetin Esther do am. And people, if dem bring matter come for you, you hear from this one, you hear from the other side. When he bring the matter come, I listen to the woman talk. Where the woman for wrong, I tell am. Esther never judge, Destiny never judge. I never hear. When the woman talk, I see truth for wetin he talk. I just iron where she for wrong instantly. And I tell her this matter, no carry am go give any presenter. If you give person wey carry head na ground, dem go saga am. By the time we dey analyze am, you go see say you come get your own fault. If we dey settle issue secretly, it's different from live video. Live video, dem go come put Maggi, put salt. Oh, get me for lost time, another person come remind me. You understand? And I say, use your brain. The woman come say, ah, umemwa we say, thank you. God love Adeba we say. Now say, okay, send it not be Destiny, man. He call it Destiny. I come call Destiny. Even Esther come even remind me say, e get one girl, one of your girlfriend, your girlfriend wey I see, I just like the way that woman dey blog. He even blog my video. Now I say, which, who be the girl? He come mention name, Proud Mom. Now at last, no be my girlfriend. Now we just be friend. I come deny her for them because nobody don know say we dey date. You dey feel me? So nobody don know say we dey whip. I come tell Esther say, eh, girlfriend, you just a friend. If Esther watch this video, go know say that I no dey talk lie. Because na me person share this video. If Lady Oson watch here, you go know say a boy na me, and matter why we tie now. I might say, we must know December something here, 19 happen. You dey feel me so? So that one wey you talk, say yes, na truth o. You no lie for that place o. You understand me now? But me, why we tell matter? But you only hear my sister. It's a shame wey na so he tell me say, na so he tell me say, na so he no tell you about himself. The man wey you say you want marry, wey you say you love, he no dey tell you about himself, he dey tell you about people. Does it sound well? As I dey now, you tell me about yourself. You tell me about your parents. You tell me about your mom. You tell me about your dad. You tell me about yourself. You tell me where you for come, where you for grow. You tell me everything. But why you don't know anything about me? You don't ever ask yourself that question. I dey saga you now. I no dey use it, see wetin you tell me. The one wey you do for Spain, who you and Igara hustle for no way. All the things wey you do for different joint people, even some of them even dey this live video, they dey see us for this live, they even dey live video wey you mention their name. I can never stoop so low to come go dey talk wetin I don big pass down. If you really, really, you get mouth, I dey counter you back and front. Talk. Come out for live video, talk. Saga no be your mate. Me no dey saga you with lie o. You say the video wey you and your Winso boyfriend do, you say dem go video, e go video one man, carry him pikin. The nanny go video one man, carry him pikin. Proud Mom, you dey deny your own pikin because of prick. See your life. Proud Mom, you dey deny your own pikin. No, since I no call you Proud Ekia. Proud Mom, you dey deny your own pikin because of Ekia. Who don? Wait, make I show you the video wey you dey deny. Wey you dey deny your own son. Can you imagine? Imagine the concombinity. Hell, salo bane gume dina money you even be. Money no ladi ave kia na. Omo pa pataki no so mu yi. See, Proud Mom. Hello? No be Clinton be this. Hello? Pragmo, no be Clinton be this. You dey deny am. Pragmo, no be your son be this. Hello? No be your son be this. You deny your own son because of Ekia. My dear, you are a dirty mom. You are a disgrace to mother. Disgrace to Single Motherhood Association. Because of this Musa wey you put for house. Nothing wey Musa no go see for gate. Una dina omonu kwe nye gbebi. Uwe na me go put pikin for there. Say na my pikin be that one, na my son be that one. Pragmo, I fear no fear you sha. Eme ya ne woman now. Eh? Ne woman ata audio ya na woman ata. A woman ama to give up. Where which you me and you know. You no play with what. I no fit go your house, go dey record your house, come carry for live music because I'm a presenter. Or to go your house, go dey use wetin I see for your house, dey mock you. Nezuo be nwezuo. Because why dey be eva ne degbe? Do one man, e gun e be ne degbe. Do one man, dey ba any man, e gun e. You understand? E ne ba idana. Inya ma ma ogwe na ero ogbo. You dey feel me so? But my sister, Uzu Ogbe, if you want to saga Baba with this man, saga me with truth. We na ro bokpa. Uma kpa yo kpare ni owe la we ni. You understand? Uma kpa yo kpare ni owe la we ni. Owe la wo sa yen de ni 28,000 euros. E no give we 28,000 euro. Now you do saga for yours now. Ayelala paper don land your domot now. Gbangam. Alert don come. So this one, yeah, I need Ayelala paper ne. You hear me? But you don join the crew of Ayelala paper. Very good. Anything wey involve money, dey listen. Anything wey involve money, if you say make I help you draw money, I go tell you say no problem o. If I fit draw this money, you go settle me o. No problem. Na money. If really, I really fit succeed draw the money, you go give my own share. I no dey charge. I don fit do am. And I still dey do am. If person say, ah, this so person dey owe me money, Oviepa, e matter na baya we, okay, worry. We no buy many here. Me ka ham we go no no, because I never know the, I never hear that one month. When I come hear that one month, I bring the two of them together. My sister or my brother, they were go get oh, you get on another live video. Is we talk it outside. Any year mula live video now because of security purpose. Especially not involve you. You dey feel me so? I know we're gonna hear. Messi go ne one social media now. 19,000 euro. You understand? You go now, Mario my head 13 years ago. Imagine like we go again. You don't see on my pay. I'm not my live video. It's wisdom. And you na give wa no ya time. Now, on one way matter go where one man one scamming you go 28,000 euro. What are you supposed to do as a presenter? You call the person, my brother. You know, you fear my go. How come we are the person will explain his own side of the story? You as a man, as the person dey explain, you don't really know where truth dey. Come see what I'm already put up. You understand? Who whip ogonane? Who whip ogonane? You whip this one, you whip this one. Everywhere go balance. Where no give, you come, dey saga the person. You just join one side. We might do run it out. You dey saga the person. When you are doing things, person send good 28,000 euro give person. Let the person come with proof, with the receipt. He must give you the receipt. With a one. Then the fake alert when you see the receive, he go give you the proof. You get the proof of the sender. You get the proof of the fake alert received. Simple. Then you know who dey scam who. Sister wey dey for abroad, how you take get 28,000 euro? Yes, of truth, people really get am. How you take get am? You start your investigation from there as a very wise person. Oga wey dey Europe, wey still dey under asylum, wey dey Aduro, wey dey fit dey transfer 28,000 euro from Germany to person. How you take get the amount? Sometimes when they talk something, una no know say people wey get sense dey. You wey dey Dutchland, wey you wan do 20, you wan do 17 million naira transfer. Person wan help you transfer 28,000 euro. Where you for see 28,000 euro? Even as a guy man wey dey street, street guy wey dey press system, you no fit collect that kind money for here. Unless say guy you take play, you take come from another country. You dey feel me so? E get aza wey dey, na only Africa dey collect that kind aza, aza. If you wan even collect that aza, you wan use that aza for Europe here. Ọmọ aza na ti dey low. Nwe go wan ni. Ọka na ọkpẹ na kere we, but ọkpẹ na ka aza kere ti mu go rere. Or ti mu go na kpọrọ. Emi ya tari live video. Ama iwo won ekwi, iwo won ekwi. You understand? Ama iwo won ekwi, iwo no do mu aza, do mu aza no ya ti mu go do no ya transfer iwo. Ya even say na Sparkassen. Sparkassen, German bank. Na you for dey transfer that kind money. How you want to play? You wey be presenter, before you dey talk for live video, you no go dey think. You don't know say law dey this Dutchland. We might with law really launch now. Why when any presenter, why carry you, why they use a brain? See how far the things they play for Dutchland, for abroad. Abroad, we say you get 500 euro notes for hand, Ogbalegbe go track you down. Ogbalegbe go ask you, "Wait, what am I going? Ordinary 500 euro." I track you, "What am I going?" Unless you bring proof. Say you dey work, you bring proof come and say, "See, see, see, where you for the water, or the corner," say they really check how much you dey receive. You dey feel me? They don track me with 600 euro, but they see 600 euro for my pocket. 600 euro for they collect am. They come dey question me. I probably say for Italy, for Verona, police here, they come dey question me. I don enter problem. I come let them say I dey hustle. The luck wey I get be say the paper wey I take dey work, wey dey my wallet, wey they sign contract for me, dey my wallet. Na im save me. The money no be even my own. They give me, I give person. My landlord, my landlord na im get the money. You dey feel me so? They come, I come give them the paper. They come check am. I dey work for tobacco farm. They for sign 6 months contract for me. As they check am, they come say okay. Before they come free me. See, guy, why I even why I use a brain? You get matter wey be say the reason I go talk. You say okay, this one still clear. Okay, do why saga saga? What's na saga you want do? Not to come in. I'm gonna come pull like a madam no transfer ego no one. When we go now with 28,000 euro. Wa agburu ego afihan afi wa. Now with 28,000 euro no one mo are mass transfer ya can't no one. Ọmọ o ma degi go no we transfer we raw obo. Raw obo. Ọmọ no ma any face. We are the same group. Sometimes una go dey talk, una no dey use brain. Una dey the same group. O ma wan ni ve apa o. O me any details of it. O me emi of it. You understand? O me the real name of the document of it. O fi me na. My sister, wa be a ni se, ene we, ene school wa ma ju, oni wa me wa be wa be a me musa lobo. No ma ye school be me musa lobo. Wa le live video presenter live. U de live video we be you, mani ho ho ani ro we we you. People wey no get sense. E o you. Wetin you man in wine? Intelligent people cannot talk about this your matter because they go to disgrace you. Because we all can come and fault. How can you imagine you can come person like me tell me say you can send person 28 euro? I go first question wey we go ask you, wetin be with that kind matter ni? Ndogun ayi. Okay, I'm ho. Better saga dey ground, you go dey bring 20 something thousand euro, dey cover am. Are you okay? You know say na my belly dey come so. I make sure you go now. I go see if you understand? I beg, my belly dey come. Una get ready. It's a saga birthday. So that day is not going to be saga, but saga go dey smell for that place. But I go suffer you do my birthday normal life. Una know the story now because na promise wey I make for ground. That prophecy must come to pass because na only few people really know me. Some people never really know me. It's a prophecy. It's a saga birthday. My birthday all through na saga. So get am on mind. If things like this dey happen, don't get carried away. It's a prophecy that must come to pass. Baba with this man say, so one love with better style. I beg, una beg Proud Mom Gist TV. You understand? I call say if she be really proud Mom Gist TV, tell am say the presenter wey pay me and she, make we dey saga people up and down, make e call him name for live video. It's a challenge. You understand? Make e call him name because the presenter go still pay me more because me wan know the presenter. You understand? Really, I really wan know the person wey pay the money o. No be joke o. You go give me the money. You go give me more. I still need more because all the saga wey I don saga Monica, you no fit just tell me say na 300 euro, like 300,000 naira you wan pay me. Wetin dey be that nonsense? You need to still pay me more. So wherever you dey, the presenter wey pay me and Annabelle, you understand? Ireroi, you understand? The stupid single mother in Germany, Isi Oluku, Owoke widower, Are widow here, are widow here, no rest to gadi. No, ye kia nyozang, ya, you is kogunya ya kia. That's what do they call you? A presenter wey pay that money. You need to come out, come give me my balance. I still need more. Because na saga, we see the saga Monica since then. You dey feel me? Wa go wa. Woman no tie presenter like then to wo wo. You no fit just come put people on suspension. Say I no wan mention it, na one presenter. No wan mention it. All the mumu presenter now they come dey suspect one presenter say, and maybe na this one, and maybe na this one, or maybe na this one. So they dey pay all these people. Alpha, call the presenter name one one. Me, I go still join you saga the presenter. Wey pay me and you. Ozo. Me when me agbo yan send the gun, send the gun, more than how many people don forward that video to me. I say na better thing as I see am. Proud Bokpo, proud Ekita. Why any vista me allow that wa me wa to. You understand? Wa to. Fwegbe. Allow wo. I got be proud Ekita. No allow a presenter no you ni money. You need it because you want get so. Don't ya gbele star, don't ya gbele star me. Why ya to? I create a lot of them. Why ya PS star? You want to right there. It's a short video. Please share this video. Let it get to proud mom so that she go just call the presenter name sharp sharp. We need them. All those one wey dey put people for suspension, all of them call the talk say they so they pay them, so they pay. It's Alpha. Call the presenter name. We know who dey pay people, they saga people. You understand? Na very simple thing. I beg you, do my drink. I want you. You can just song. You kuru kwa sinya kori. You ya message ya disturb me, or disturb me. You disturb my ear with yama yama Mom Gist TV. Yama yama. Ọmọ no bi ona sinya on dekia. Can you imagine? Video ni ma ni pe video ni phone ya. Pe video ni ma ni. Ni pe ma wa. Ke ona sinya ye. God, nothing go make me deny my pikin o. Salo boy wa me down. Because of imemi we dey. We no kan sisi. Mo dey do dinner money me be. Jesus. Something dey happen for this social media o. No be joke o. Proud mom. Azokene ye. What the video sef? Azokene ye. Brother, because Ekita Mom Gist TV. I don't get the video. Me let's say, no, not be this one. Thank you, Cora. Who does it? Okay. Imagine destination attack. You want life? Salo boy, we know. It's too much now. Sign them in, no. Wetin dey? No, listen. You don eat? Hey, yeah, pẹ̀lẹ́. I hope you enjoy the soup wey I cook for you. Very medicinal. Ah, Akure, Ologbo Junction. Ah. I be best cook, sha. You the best everything. How old are you, my love? Me? I don't, na this January I come, this year I complete 40. They say I dey follow small boy. 40 years old pikin. Una say, I say, wait, my love. I beg, I no dey live fake life. I no tell her say I wan call am o. He wan make I. When you dey, how many years you dey? 40 years. I was born 1982. Okay, ma. I no tell her say I wan call am o. He wan make I. I no tell her say I wan call am. He wan make I. No kurodu. No biarodoto. He wan make I. God. All this kind of thing wey you plan with me for to do for your house, I no follow you do. When you even see me do prank, when we do prank, all those talk wey you call the talk, na wetin you arrange, make we do for your house. You say make we arrange, you come ask me say, and why you dey, when you dey come my house, why you no buy something come give my children? I come tell am say, I go buy something come give your children. Na me born them, na me born them. Why I go buy something come give them? Ordinary chocolate, you no fit buy am. Say, why I go buy the chocolate? We do like the way OK family dey do. That was the plan she had with me when I dey her house. You understand? No say na she dey lie. Nye gwa wa to oge, gwa frame oge. You understand? But since we no go atale ya, no go talo ya. Me talo well, but the real fact, the things wey you dey do now, I go tell you when na me you plan am with, but I disagree with you. Clear? Yes. Eni ye nya gwalo, igari oku, I'm a presenter. Or must not be a nuisance like me. Oh yes. The way me, I dey do nyanga, nyanga, nyanga for like, my wife go still come live video. Come dey give me nyanga, nyanga, I dey crazy. No, I don't do that. You understand? When you measure, oku ni mi ane, oku no eti understand the way clear. We go understand ourselves clear. Only the feeling here, yes. Big, big, big. And I hear. The maximum respect that she needs as a wife, I will give her. You dey feel me so? But oh, no, no. Oh, but not you well. Oh, man, spend the money with this, no, your salary be your own. Because of your talk. Bia gwero wari phone ya kolo bia phone. We are not be on it. We na kita no mu yo na we e musa mu yo na on ya ti be on. Men like us, ne le gbana, who cannot listen to, ne ti adan here. Adan here. January 13, 1982. Okay now. Wahona, a small boy. Boy. Abi, small boy. Na really small, small boy. I beg you, my love, I just say now I check on you. E really dey pain pain. You see that boy wey I use and drop. This boy go give this girl, see, go carry one picture, say na your own, go give her. And my children picture, go give her, say na. Bam. He say, na me go carry, na me with the egbo, agree. Na me go carry one picture, say na this guy own, and na me children own, say na him pikin. Now you listen. Wadan he pride mo hunde kia ona asiyo mo no bie. Wadan he hoy. Oh, oda, isonte. Isonte. Hey, oh, wait. You. God don do am, na God. They leave me for the country. Na the country I dey. Okay. Na me. When you dey, how many years you dey? 40 years. I was 40 years. I was born 1982. Okay, na. January 13. January 13. Yeah. 1982. Yeah. Okay, na. Jam question. Small boy. Abi, small boy. Na really small boy. I beg you, my love, I just say now I check on you. E really dey pain pain. You see that boy wey I use and drop. Yeah. This boy go give this girl, see, go carry one picture, say na your own, go give her. And her children picture, go give her, say na my children. He say our children picture, come say na my children. Na people wey listen, me na be the egbo. The girl wey carry this boy picture come. Boy, you listen o. Hello? Hello? See am, see his son o. See his son, his last born. Him Urhobo pikin na be this one. Wey he born for Yoruba man. Wey dey deny say no be pikin because of prick. Na people, na see proud mom. Una dey listen to that proud mom, proud mom. I dey hear. See his son.